Resep alami obati batuk berdahak. Batuk berdahak atau biasa juga disebut dengan batuk berlendir. Dahak sebenarnya berwarna putih, dan kadang-kadang juga dahaknya berwarna putih. Dahak seperti ini biasanya pada saat-saat penyembuhan. Tapi bisa juga dahak berwarna kuning mengindikasikan adanya infeksi bakteri, infeksi saluran pernapasan bawah, sinusitis, dan flu. Nah, jika dahak Anda berwarna hijau menandakan kondisi yang serius, karena menunjuk pada pneumonia, TBC, dan sebagainya. Batuk berdahak yang disertai dengan darah menunjukkan bahwa ada kerusakan kecil pada jaringan sinus dan rongga hidung. Batuk berdahak dapat disebabkan oleh iritasi alergi, seperti debu, bulu hewan peliharaan, asap kimia, dan sebagainya. Selain itu bisa juga disebabkan penyakit parah seperti pneumonia, asma, gagal jantung akut, atau emboli paru, bekuan di pembuluh darah paru-paru, yang dapat menyebabkan batuk berdahak selama 3 minggu. Moro asteriskok juga bisa menyebabkan batuk dahak yang berwarna hijau berkarat coklat kuning bernoda darah atau berbau busuk. Tanaman herbal yang efektif meredakan batuk berdahak ini adalah jahe. Jahe dapat dimanfaatkan untuk menghangatkan hidung. Rasa hangat yang terdapat pada jahe berasal dari minyak atsiri yang terkandung di dalamnya. Minyak atsiri merupakan senyawa volatil atau mudah menguap. Minyak inilah yang membuat jahe memiliki rasa khas. Minyak atsiri dalam jahe merupakan gabungan dari senyawa terpenoid yang terdiri dari senyawa-senyawa sesquiterpena, zingiberana, bisabolena, sineol, sitral, dan zingiberal. Berikut ini resep racikan ramuan alami yang efektif meredakan batuk berdahak atau batuk berlendir. Bahan: 2 sendok makan air perasan jahe, 2 sendok makan air perasan kunyit, 1 sendok makan air perasan jeruk nipis, 1 sendok makan madu murni. Cara membuat racikan: campurkan seluruh bahan ke dalam gelas. Aduk hingga merata. Sajikan ramuan dalam 1 gelas untuk sekali minum. Minum ramuan ini secara rutin 3 kali sehari sampai sembuh.